Immez la not aint, tot es s-chür e lura es là istess alch chi dà clarità. La glüna minchatant schon alch magic, impustüt schi'd es glüna plaina. Ma che savain no insomma da la glüna? La glüna es rodonda, schon cler. Ma adüna, eir scha quai guarda davent da la terra ün pa oter. La glüna fa tras quatter fasas. La glüna plaina, la glüna chi chala, quai voul dir quella chi piglia giò, la glüna nouva, quella chi nu's vezza ad ögl, e la glüna crescenta. Sche no vezzain apunto la glüna plaina in mezzanot, lura vaina l'impreschiun cha quella glüscha, ma quella clarità vegn dal sulai. Quella glüscha sülla glüna e perquai reflectescha la glüna uschè alb sülla terra. Che savain no amo da la glüna? Ella dovra per exaimpel s-chars ün mais per ir intuorn la terra. Minchatant dà il cas cha la terra es precis tanter il sulai e la glüna. E scha'l sulai glüscha sülla terra, lura dai logicamaing in colur sumbriva. Sche tuot quests trais sun sün üna lingia, placha la sumbriva precis sülla glüna. E là dà el lura la stürdüm da la glüna. La prossima stürdüm da la glüna es lura als 28 settember. Là as po alura vera sco cha la glüna vegn suagliada da la sumbriva da la terra.